Dia kerja di sini bagian admin. Sakit gigi, Bata. Tidak apa? Nah, tidak konsul dokter. Tidak, untuk saya.